Sekarang saya lanjutkan kembali. Manggali sejarah adat Luak Nan Tigo dari Kato Pusako. Bab kelima. Pakaian Datuak dijadikan sebuah adat, yaitu baju hitam taluak balango godang longan. Sehelai baju berwarna hitam. Leher bajunya berbelah hingga di dada, tidak berbuah baju. Lengan bajunya panjang dan lebih besar, tidak ada bersaku-saku. Dinamakan baju hitam taluak balango godang longan. Kemudian dibuatlah kato pusako adatnya. Babaju hitam taluak balango godang longan. Longan tasensiang tak pambangi. Pangipeh angek jadi dingin. Pambuang bungkuak nan sarueh. Sibanyo batanti timba baliak. Gadang barapik jo nan ketek. Tando urang gadang bapangiriang. Tatutuik jaik pangkolongan. Pandai mambuhuih tak mambuku. Pandai mauleh tak mangosan. Lauik tatompuah tak barombak. Padang tatompuah tak barangin. Tangiang-ngiang di udaro, takilek-kilek di lautan, tantu pantau jo badanyo. Lihia lopeh tak bakatup, babolah hingga ka dado. Tando alamnyo leba tak bahinggo, tando padangnyo lapang tak batopi. Gunuang tak runtuah oleh kabuik, lauik tak karuah oleh ikan. Indak basaku kiri jo kanan, tando indak pangguntiang dalam lipatan, indak manuhuk kawan sairiang. Togaknyo tarapuang jo aturan, adaik usali maninggikan. Nan baukua jo bajangko, nan baagak bahinggokan. Martabat Datuak basipek saba, togangnyo bajelo-jelo, konduinyo badontiang-dontiang. Pahamnyo lapang takunci, kato lantang langkah salasai, tiado bahinggo mangupalang. Mancukupi syarat dengan rundiang. Gunanya, baju hitam taluak balango godang longan. Di lahia, baju panyawok badan. Di batin, kagonti sitawa jo sidingin, sarato cikarau jo sikumpai. Kemudian, baju hitam taluak balango godang longan ini dijadikan sebuah adat sebagai perlengkapan pakaian Datuak di Luak Nan Tigo. Itulah baju hitam taluak balango godang longan. Nanti akan saya sambung kembali dengan perlengkapan pakaian para datuak, yaitu sarawa hitam galembong, tapak itiak ketek kaki. Terima kasih.